Cyfle i Burke. Roedd hon i mewn i'r canol. I mewn mae'n dod. Jared Wright yn clirio, ddim yn bell. Mendes cadw'r bel yn fyw. Yn disgyn i Mendes. Cyfle am ergyd gan Aaron Edwards. Cael ei rwystro gan Jared Wright. Absalom ar draws, tu allan i'r cwrt. Absalom gwaith da yn y diwedd gan y golwr. Do ddim yn hawdd iddo fanna. Bala'n dianc efo'r bel. Caradogan i weld wedi brifo yn ddrwg. Dyfarnwr stopio'r gêm. Dach chi'n gallu deud yn syth ar y matab. Corey Shepherd. Fo hon ddim yn edrych yn dda i Jack Caradogan drian. Golygfa trist yma ar faes Tegid. Wrth i Jack Caradogan gael ei gario oddi ar y maes. Efo beth sy'n edrych fatha anaf drwg i'w ben glin. Gobeithio bod yr anaf ddim mor ddrwg nag y mae'n edrych. A welwn ni yn ôl ar y cae cyn bo hir. Absalom. Teg at Newell. Bel dros ben pawb. Cyrraedd Luke Wall. Wall tu fewn i Cummings. Bel i'r canol. Davies yn clirio. Nôl mae'n dod gan Burke. Cael ei clirio eto. Joe Hunt. Green yn dianc efais a cyfle yma i Pontypridd wrth ymosod. Joe Hunt, bel ar draws i Clayton Green, yr ergyd gan Green. A dyna chi arbediad gan Celyn Absalom. Pontypridd y gwrth ymosod yn sydyn. Bel yn cyrraedd, Clayton Green yn y canol. Ergyd Green ar targed. Gwaith da gan Celyn Absalom yn y gol. Parhau'n DI-SGOR yma ar faes Tegid. Smith yn ei llypeniad. Iwan Roberts, dianc efo'r bel. Lle o flaen Roberts. Allan mae'n dod at Malkin. Oli Shannon. Roberts. Teg at y post y pella. Teg at Nathan Peat. A gwaith arwrol ar y llinell gan Ceston Davies. Llada Nathan Peat yn goleuo wrth weld y bel yn dod teg ato fo. Y peniad ar targed. Ond Ceston Davies ar y llinell. Gwaith anhygol gan yr amddiffynwr i gadw'r gêm am DI-SGOR. Right, nôl i Cummings. So cyfle am greisiad. Oes, mewn mae'n dod. Nathan Peat yn clirio. Bel teg at Clayton Green ac ergyd Clayton Green. Oes safbwynt o'r ochr anghywir i'r postyn. Peat ar peniad. Clayton Green yn rheoli ar ei frest. Ond yr ergyd llathan heibio i postyn Absalom.